Bore da a croeso i Llannerch, un o'r safleoedd uh, mwyaf diddorol a mwyaf sydd gennym ni yn Gogledd Orllewin uh, Cymru. Enw fi di Ed a dwi'n rheolwr y safleoedd yn, yn yr ardal. Dyn ni uh, falch iawn o cwrdd â Cynan Jones bore yma. Be ydych chi'n meddwl byddwn ni'n ffeindio heddiw, uh, Cynan? Wel, dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn iawn. Mae'r coedwig hynafol 'ma tu nôl i fan hyn, yr union math o le 'sen ni'n disgwyl gweld petha ffyng- ffyngau diddorol iawn iawn. Ia. Yym ma'n tueddu i fod yn llefydd tamp ag yy efo digon o gysgod a mae'n edrych yn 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 union fel 'dan ni isio a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Dwi siŵr welan ni bob math o fadarch, welan ni rei yym gwenwynig, welan ni rei bwytadwy a welan ni jyst lot o rei diddorol dwi'n me'wl. Iawn, grêt. Ffwr' â ni de. Hi Anita, croeso i Lynnerch. Diolch yn fawr iawn. Mae'n gwych cael fod yma a cyd-weithio gyda chi Coed Cadw er mwyn mynd i'r coedwig yma, cael amser gyda'r arbenigwyr yn y maes efo'r ffwng, fel bod ni'n gallu creu deunydd a wybodaeth am ffwng i'r cyhoedd. Ie, edrych ymlaen at uh, gweld beth sy'n mynd i ddigwydd a beth da ni'n mynd i ffeindio heddiw. A, a mae Coed Cadw yn uh, wrth ein bodda gweithio um, mewn partneriaeth efo'r prosiect uh, Coedwigoedd Glaw Celtaidd Cymru. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n edrych ymlaen. Da ni'n mynd i weld beth sy'n yna. O, Cynan, beth yw hwn? O, ti wedi gwneud y dda iawn i weld hwnna fanna. Um, efo'r dail mae gwmpas o cap, cap brown, os ydych chi'n sbio'n ofalus, mae Tagelli yn, yn biws a'r coes yn biws. Um, cap gweog uh, coeslas ydy enw hwn, un o deulu'r Cortinarius, ac mae o'n un gwenwynig iawn. Ah, reit. Um, beth sy'n ddiddorol ydy mae yna fadarchyn tebyg iawn iddo fo, o'r enw'r Bluewit, sydd yn fwytadwy. Mae hwnnw efo coes las hefyd. Ah, reit. Weithiau'n tyfu mewn, mewn, yn yr un un lle, felly mae eisiau bod yn eithriadol o ofalus. A'r unig ffordd i ddweud gwahaniaeth ydy, sa ti'n rhoi hwn Y cap yma ar ddarn o bapur dros nos, fysa ti'n cael patrwm brown o lliw y sbora. Sa ti'n roid yr un bwytadwy werth i fita, sa'r patrwm sbora'n wyn. O, diddorol iawn. Dyna'r unig ffordd i ddeud gwahaniaeth rhyngddyn nhw. Reit, Felly mae'n dangos pa mor ofalus mae rhaid i rywun fod. Ia. Diolch yn fawr. Ok, felly mae'n bwysig uh, cynnal bod ni ddim yn pigo pob madarch yn y coed, ynde? O, yndi, yn sicr yndi. Mae'n uh, mae help mawr mawr i'r ecosystem, a mi eisiau cadw nhw yna os fedra ni. Yn enwedig os ydyn nhw'n wenwynig fel hyn, di'n dda yn byd i, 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 i bita nhw, felly gadewch nhw lle mae. Iawn, diolch. Okay. O, Ed, tyd, ti'n gwybod beth sy'n fan hyn? Reit. Mae ddyn werth i gweld yn fan hyn, de. O, reit. Um, cantal, uh, mewndro brown di hon. Um, tyfu yn gyffredin iawn iawn mewn coed, coed derw fel hyn. Um, gyffredin iawn leni. Ti'n sbio dani hi, mae'r tagelli yn rhedeg mymryn i lawr y goes, a werth i gweld, yn enwedig yn yr haul fan hyn, ond eto mae gynna i ofn gwenwynig iawn. Reit. Felly paid â'i fita hi, a well ni gadael hi lle mae. Iawn, oce, diolch. O, dyma ni hwnna. Beth diddorol fan hyn. Wel, ie, ynddo, Eli. Ffwng y mel, neu ffwng melog mae rhaid ni alw fo, um, honey fungus. Uh, mae hwn yn ddiddorol, mae o'n bwyta'r goedan. Wel, i ddweud y gwir, mae o'n parasitig ar y cychwyn, mae o'n lladd y goedan. A wedyn, fel ti'n gweld, mae hwn di marw, a mae'n cario ymlaen yn saprophytig i fwyta'r goedan. Ond mae o'n rhan bwysig iawn iawn o'r, or, or, or ecosystem, achos mae o'n ailgylchu'r yr, y deunydd organig. Yeah. Ac um, mae'n cymryd amser, ond uh, mae o'n mynd i uh, ehangu o goeden i goeden dros gyfnod. Ie, yeah, os ni'n gweld hwn ar coeden sy'n agos i rhewl neu adeilad, dyn ni'n gweld bod e'n arwydd bod dros dro, dros amser, bydd uh, y coeden yma'n Yndi, yndi, o, sicr. mynd i marw. Yndi, di garddwyr ddim yn licio weld o. Na, er bod e'n darn pwysig iawn o'r ecosystem ynde. Yndi, yn union. Ie. Yeah. Iawn? Ia. Grêt. Wel, beth sy'n ni fan hyn ta? O'r diwedd, da ni wedi cael rhywbeth fedrwn ni fita. Uh, Rosula melyn cyffredin ydy hwn, a fel mae'r enw'n dweud, yn gyffredin iawn iawn mewn coedlanna fel hyn. Um, mae'n rhan o deulu mawr efo lliwiau gwahanol, uh, capiau o gwyn, um, gwyrdd, melyn, reit trwad i coch. Um, mae'r ei coch yn berig, ond mae'r melyn uh, yn fwytadwy ac yn werth i gael. Um, bach iawn ydi o, felly na i adael iddo fo. Does digon i wneud swper i mi heno. Wel i be dwi wedi ffeindio fan hyn, mae hwn yn deulu o'r enw cap llaeth. Am y rheswm, os wyt ti'n torri'r tagelli neu cyffwr nhw, ti'n gweld, mae yna fatha llefrith gwyn dod allan ohonyn nhw. Maen nhw'n deulu mawr mawr um, ac yn gyffredin mewn coedlannau fel hyn. Hwn pyn bach yn sych, ond wrth gwrs dim llefrith ydi o. Um, uh, mae siŵr gyn yna rhywbeth i amddiffyn yr, uh, uh, y madarchyn ydi o. Um, Rhain nhw fwytadwy, rhain nhw ddim. Swn i'n osgoi nhw achos maen nhw'n medru bod yn boeth iawn, iawn, iawn. Bron iawn, fatha, fatha chili, dweud y gwir. Felly, osgoi nhw. Wel, dyma chdi sioe fan hyn. Um, yr enw Saesneg am hein ydy Sulphur Tufts, ond mae'n enw Cymraeg gwych iawn yn nhw. Torthau tylwydd teg. Um, a dydych chi weld yn amlwg pam. Mae'r tylwydd teg yn rhan o'r llen gwerin sy'n mynd efo lot o ffyngau, ond maen nhw'n edrych fatha torthau bach sydd wedi bod yn y popdyn, dydy. Wedi deud hynna, um, swn i'n mynd argymell i bita nhw. Diolch yn fawr iawn Cynan, dwi rili wedi mwynhau gweld y ffwng 'ma, dwi wedi mwynhau dysgu am y rustula, y gwahaniaeth rhwng yr un melyn a'r coch, a hefyd y cap llaeth, so diolch yn fawr iawn i chi. Croeso, mae'r ma, ma ffwng yn uh, uh, gyfoethog iawn yn yr hen goedwigoedd yma. Um, ond jyst un darn o'r ecosystem yma ydy hyn, ynde? Mae'n ma gyd yn gweu at ei gilydd, yn dydy? Dach chi'n hollol iawn, ynde? Felly mae gennym ni'r ffwng, mae gennym ni'r mwsog, gennym ni'r cen, bob un hefo anghenion gwahanol o safbwynt y pa lle yn y coedwig maen nhw'n byw, ond hefyd gennym ni'r adar, y trychfilod i gyd sydd i gyd rhan o'r cylch natur. A, a, a nod y prosiect yma wrth gwrs ydy cynnal a chadw'r coedwig uh, er mwyn yr holl bywyd gwyllt yma. Felly, uh, a, a gadael i bobl dod i fewn i weld nhw. Yn sicr ynde, yn, yn safle fan hyn, Coed Cadw Llennyrch. Diolch yn fawr iawn. Croeso, croeso. A shwmae? Sut wyt ti? Iawn, ie. Diwrnod braf i hela madar. Ie, yndi. Sut hwyl ges ti? O, grêt, ie. Um, mae Llanech yn safle hyfryd reit yn canol Parc Cenedlaethol uh, Eryri, ynde? Uh, un o'r uh, hoff lefydd yn y byd, yeah. dweud y gwir. A mae pawb yn, mae croeso i bawb dod i grwydro, felly mae'n ma lle, lle hyfryd. Yeah. Mae'r ffwng yn just esiampl o'r bioamrywiaeth ffantastig o'r goedwigoedd glaw Celtaidd, dydy? Ie, yeah, yn union. Ie, yeah, yeah, dyn ni'n lwcus iawn i cael safle mwy, mwy hyfryd. Yndi. Reit yma yn Cymru. Mae'n lwcus i weithio yma. Ie. Yeah. Cool. Iawn. Oh, well, diolch yn fawr. Thank you very much for a wonderful day. Well, a brilliant day to pick mushrooms. Yeah. Yeah, I agree. Dwi'n cytuno. Diwrnod gwych. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch i chi. Excellent. Thank you very much. I've learnt a lot. Yeah, thank you very much both for coming. Diolch yn Pleasure, fawr. really has. Champion. Excuse me. Tan tro nesa, ynde? Iawn. Iawn. Wel, Anita, byse fe ddim yn bosib i ni wneud y ffilm yma heb help Cofnod. Yn sicr, ynde. Maen nhw wedi bod yma yn helpu yn neud y fideo, ond hefyd mae'r cofnodion maen nhw'n cadw am y bywyd gwyllt a lle mae'r bywyd gwyllt yna'n holl bwysig i ni ar gyfer ein gwaith cadwraeth ni. Mae gennym ni'r coedwig bendigedig yn fan hyn, a heb y gwybodaeth sydd gennyn nhw, sa ni ddim efo syniad pa mor bwysig. Felly diolch yn fawr iawn iddyn nhw mewn, mewn mwy nag un ffordd, ynde? Yn union, yn union.